Halo YouTube, ketemu lagi dengan Devcaster 19. Hari ini saya coba untuk unboxing dan review Datsun Fairlady 2000. Sekedar info, Datsun Fairlady 2000 pertama kali keluar di tahun 2017, didesain oleh Jun Imai. Ya, ini dia Datsun Fairlady 2000 di tahun 2017, keluar di seri Legend of Speed. Datsun ini berwarna kuning dengan interior berwarna merah marun ya, sama dengan warna tampo di atas kap mesin dan di belakang, tepatnya di atas bagasi ya. Di bagian belakangnya ada tulisan Datsun, di depan ada tulisan Kaido House, dan ini ada tulisan Fairlady 2000. Di atas kap mesin ada tulisan Yokohama, itu seperti sponsor ya. Oke, sekarang kita akan coba untuk unboxing dan review Datsun Fairlady di tahun 2019 di seri Nightburners. Ya, di tahun 2019 Datsun Fairlady 2000 keluar dengan warna merah dan dominan tampo berwarna putih. Dari belakang sampai ke depan itu ada garis berwarna putih. Di bagian depannya ada tulisan Datsun di atas kap mesinnya ya. Terus detailing lampunya lumayan banget, ini lumayan keren. Bagian belakang juga ada detailing lampu. Di bagian pintunya ada tulisan angka 2 kanan dan kiri. Terus di bagian belakangnya ada tampo beberapa sponsor ya, sekitar 4 sponsor, 1, 2, 3, 4. Datsun Fairlady 2000 ini diproduksi di Malaysia. Oh ya, untuk detailing mesinnya juga cukup lumayan ya. Ciri khas dari Datsun Fairlady 2000 itu knalpotnya ada di bawah pintu. Ini ya. Sama dengan first editionnya, di bagian samping ada tulisan Fairlady 2000. Ini juga ada tulisan Fairlady 2000. Seperti biasa, untuk seri reguler, bodinya besi, base-nya plastik. Bannya juga plastik, ada list berwarna putih. Oke, sekian unboxing dan review untuk Datsun Fairlady 2000 di tahun 2019. Terima kasih, sampai jumpa lagi.